Horas madihita salhutna, dihamu amanami do inanami. Naksongoni angin namin na po sa bulong. Selamat hari Minggu madihita. Sebelum tamulai acara parmenggota, tapasonang masa tokid di hudulata, martang yang bima hita. Amen, tabukama parmenggota, maret de mahita.
jongjong. Mar hite-hite goar ni debata ama, dot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dot goar ni tondi perbadia, natumo palangit dot tanaon, amen. Saya mangaranapi do mataku dopat dolok, sia dia do ulaning ro pangurupio tuau, sian Jehovah sito palangit do tanaon, sabing ro pangurupion yang gotuau. Dak tagamon loasonna tarsuladit patmu. Dak tagamon nok mata ni si jagaho. Sai jagaon ni Jehovah do hosian nasa parmaraan. Sai jagaan na do todim. Sai jagaan ni Jehovah do laho ruar dohot laho bongot olak nion rodi saleleng nileleng na. Haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata, sian asini rohamdo ubay saat hami, 2 tahun ne baruon. Hodo mangaramuti hami di bagasat tahun nok salpi. Saya asi maroham, saya unang tulak hami nuaing, saya dongani mahami di bagasan tahun ne baruon. Pasu-pasu hamil, rodiaka ulau nadenggan, nahula hami mar hite-hite goarmu, alai nagumodang, pasu-pasuhon ma hatam, nabadia tu rohanami, asa gabe na baru rohanami, asa terpamasuk hohami, tu banua gijang di hasusuda ni bohal nami. Amen. Hudul mamu. Mari demahita.
Ratangi homma patik ni debata di mingguta sadarion ima patik na perjolo satu na paupaton patik na perjolo ahu do jahu bade batam nina debatata dang jadi marakup ahu bahenomu debatam patik na paduahon dang jadi ganomu jala dang jadi sumanonmu manang aha na di Banua Gijang dohot na di Banua Tongaon rodi di bagasan aek di Tornitano yang gotunggabe si sobaon manak siuluan patik na patuluhon dang jadi dohonon goar ni debata yang go soture dalanna ay ona humna do sogot akan namarsinean di goarna patik na paupaton ingot hamuma pabadiahon diari minggui di naunomari maula hamu nasa si ulaon muna alai anggo ari papituhoni ari paredan ni jahuba debatam doi dang jadi ho mangula anggo dina sadari manang anakmu pe manang borum manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru rodi pinahanmu rodi isini hutani halak pe namangebati hutam ai di naunomari di toppa debata langit do tano do laut dohot nasa isina dungi maradian maibana diari papituhoni di bahenido ubahen na di pasu-pasu di bata jahoba ari paredan nai jala di perbadiai ido sahatna atong rak mangido gugu mahita sian Tuhan debata ale Tuhan debata sai pergugui mahami mangulaon naumbar tu patikmi amen marede mahita. Tatopoti ma dosata dia do panede bata martang yang mahita. Ale amanami jala debata nami na di Banua Gijang para siroha na sumurung bidahami hupar hatutu jala hutopoti hamido dosa dohot pangalasion nami na gudangi
tatap mahami marhite asini roham, jalase sama dosa nami salutna. Alani pakokop ni anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus si panguluhami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu harisan ni dosa. Mucat pe akadolok, jala humutal pe akarobean, alai anggo parasini rohakku, nasotupa mucat siakko, jala pada ni hadameokku, nasotupa humordit, ninna jahoba siasiho, hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Hudul mamu. Mari demahita. Tajahama hatani debata trupu epistel di mingguta sia. Tajahamai marsikat soring ayat sada sian hamima perjolo. Dimulanai nung adong hatai jala saur tu debatado hatai jala debatado hatai. Imana saur tu debata dimulanai. Saluhut nai marhite sian hataido ubay na majadi jaladang adong nanggo sada sian nang jadi naso marhite siani Di bagasan hataido hanguluan laus hanguluan ido panodang ni hajol mau. namar sinodak do panodangi di bagasan naholom alai dang dijakon naholomi Hehe do sada halak sinurun di debata si Johannes do warna. si tidangi do ibana ubah naro asa dia tidakon panodangi anggiat gabe porsea saluhutna marhite sian ibana. Dang apala ibana panondangi nama katindakon panondangi do tahe. Alai nunga madok ro diujui portibion panodang nasi tongi namandodangi nasa jolma ido sahatna martua do akan atu mangion hatan ibata
pada hati dakon ma hata ha porsiatai songon na hina tidakon ni dong atas ha porsiaon di sadok portibion rak mahita madok au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo naso hatu dosan natu mapalangi do tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba nasa sadai imana tinubuan ni si Maria nagabe-gabian sian todi porbadia adorak sohabubuhan ido tuhata natu maun na bernit di panghuman ni Silatus namate terpajal do ibana di hau pinar silang na tua tu banua toru dong ditanom na mula mangolu di are patoluhon na manaik tu surgo la hudul tu siamon ni debata Jahoba amanai una suatu dosani disiba imana pai mamula sogo tu tanoon manguhumi halak na mangolu do namate au porsea di tondi porbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopan halak Kristen akan nabadia do dihasisani dosa do dihatai namandok mula mangulu sogot daging halak akan naung mate do dihanguluan na sora sudah amin hudul mamu majah tikting. Shalom. Selamat hari Minggu mah dihita salutna. Tabigi mah tikting na masa, dot na naing masa. Di Minggu dung tahun baru 5 Januari 2025, dot topik nunga ditobus Jahoba bangsona. Sadara mawi tikting nama ragam. Na parjolo ucapan salam. Parhalado AKBP Immanuel Resort Immanuel pasaton selamat hari Minggu tusude ruas nihuria namad dohoti parmingguon sadarion jala katamue nami nasadarion dope parjolo sohali parminggu di garejaon upasatami hata parhorasan sian huriata jala selamat beribadah di pasu-pasu debata mahita marhite parmingguon sadarion napa duahon hata selamat ulang tahun hatu tubuh dohot parsaripeon. Parhalado HKBP Immanuel Resort Immanuel pasahaton selamat ulang tahun hatu tubuh dohot ulang tahun parsaripeon turuas namar ulang tahun di tanggal 30 Desember 2024 sahatu tanggal 5 Januari 2025. Saya di lewat debatama gajang ni umur hai pason dohot akalas di roha. Hatani debata tu namar ulang tahun ima denet sian pasalmen 110 ayat 20 sia. Songonon mahatana madok mauleate mahamu di Jahoba ai pardinggan basa do ibana ai ro di saliling-liling nado asini rohanai. Akagoar namar ulang tahun hatu tibu dohot parsaripeon boy mataida di infokus ni garejata. Nomor 3 ruas namoding. Di hari Selasa tanggal 31 Desember 2024 nunga marujung ngolu sahala ima inang demak boru napitupulu manang opong kembar tutup usia 88 tahun nama kabaluhon amang doktorandus RP Manurung Nahinan alamat Jalan Sealas nomor 5 Wek Jericho tatangnya koma asa tumibu tarapul di keluarga naung tininggalhon. Nomor 4 ruas nanaeng marbagas tikting paduahon naeng manjalo pasu-pasu parbagasan ima pangoli Horas Prasetyo Sianipar sarjana komputer anak ni Amata Kadir Sianipar tubuh ni Inata Damelia Borunapitupulu alamat Jalan Sealas nomor 44 Wek Jericho Huria HKBP Immanuel Resort Immanuel dohot orwana Monika Lydia Lumban Tobing sarjana ilmu komunikasi Boruni Amata TM Lumban Tobing tubuh ni Inata F Borunebaho alamat
Jalan Masjid Gang Manggis, Desa Purwodadi, Jalan Medan Binjai, kilometer 11,8, Huria HKBP Kana, Resort Mawar, Helvetia Medan. Saka pamasung-masuon di hari Sabtu tanggal 10 Sada Januari 2025 di Gereja HKBP Immanuel Resort Immanuel, masuk pukul 10 WIB. Nomor 5, 5 Sada Papungo Pelean Tujolo, Minggu Sadarion, Papungo Pelean Tujolo Dohita 2A.2B, Tuha Perluon Diakoni Sosial Huria sentralisasi. 52, tu hari Minggu tanggal 12 Januari 2025, Papungo Pelean Tujolo Dohita 2A.2B, Tuha Perluon ni Huria sentralisasi. Nomor 6, syukuran awal tahun Persatuan Gereja Indonesia Wilayah Sumut. Hari Jumat tanggal 10 Januari 2025 di Patupa PGI Wilayah Sumut acara syukuran awal tahun maringanan di Huriata HKBP Immanuel. Ketua PGI Wilayah Sumut Ima Pendeta Dr. Victor Tinampunan Eporus HKBP tahun 2024-2020. Las Dorohata ala dipasahat Tuhuria HKBP Immanuel gabe tuan rumah dina paradehon inganan konsumsi snack tu kegiatan syukurani torop ni undangan sian PGI wilayah Sumut ima 400 halak jala sian huriata diontang 100 halak total saluhut peserta di ulauni 500 halak 100 halak sian huriata ima anggota seksi perempuan nadidata ni pengurus seksi perempuan dohot seksi ama nadidata ni pengurus seksi ama dohot sude parhalado tadukung mah jala tatangyakon asa denggan mardalan uloni masuk pukul 4 sore tu seksi perempuan do tu seksi ama asa di paradehema data na diontang. Nomor 7, rapot parhalado HKBP Immanuel Resort Immanuel. Di hari Jumat 10 Januari 2025 pukul 15 WIB di Patupa Huriata rapot parhalado laho mengarang-rangi konsep program anggaran Huria tahun 2025. Domutusi pinangido ma tusude parhalado na adong di Huriat tahun asaria mandohoti para potani. Nomor 8, rapot Huria HKBP Immanuel Resort Immanuel. Hari Sabtu tanggal 25 Januari 2025 pukul 10 WIB di Patupa Huriata rapot Huria manotopon program anggaran Huria tahun 2025 songsongoni SOP Huria program pembangunan nang diakoni sosial. Nomor sia audit panitia pembangunan audit Huria. Alana yang Patupa rapot parhalado dohita rapot Huria pinangido ma asa mardalan ma audit tu panitia pembangunan tu Huria. Asa dong bahan tu rapot parhalado rapot Huria. Alani hupangido hami ma asa mangarade panitia pembangunan BPH Huria mangalehon data narikot tu proses auditi. Jala asaradema tim audit lao patupahon auditi. Taparsita nunga selesai audit pembangunan Huria paling lambat tanggal 16 Januari 2025. Tatangnya komamang asadenggan audit ni pembangunan audit Huria rapot parhalado rapot Huria asalam tuhebang na Huria tahun. Nomor 10, serah terima preses distrik 10 Medan Aceh. Disakapi Huriata distrik 10 Medan Aceh patupahon serah terima manang paborhaton preses AKBP distrik 10 Medan Aceh periode 2020-2024 dohot pangojakoni proses AKBP distrik 10 Medan Aceh 2024-2020 di hari Minggu tanggal 12 Januari 2025. Tatangnya konma asa denggan mardalan ulauni. 10 sada pelian Natal pelian tahun baru keluarga.
ala naung mardalan di bagas tabe ibadah Natal keluarga dot ibadah tahun baru keluarga hupangi dohami asa tapasat mah pelian ibadah Natal dohot pelian ibadah tahun baru tuhuriata marhite sintuawek nomor 12 10 tolu 14 boima tajaha di stensilan ralat celengan Sianwek Galilea, songon natarwarta di tanggal 20 Desember 2024, Sianwek Galilea tersurat di si Nyonya Tobing boru Pasaribu, Sasitongna Nyonya Tobing boru Sitorus. Ruas namar sahid, Naparjolo, Sintua MHP Pardede, opname di Rumah Sakit Bunda Tamrin. Tatangnya konma asa tumibu amang situa pardede malum jala dileot Tuhan hagogoon di hagalian nasidah. 2 Romawi warta keuangan sentralisasi dohot non sentralisasi keuangan diakoni sosial huria dohot keuangan pembangunan laporan keuangan Ninggarejata tu sentralisasi dohot non sentralisasi boi mataida di lampiran kolom parhepengon ni huriata di minggu sadarion. Parhalado KBP Immanuel Mandok Mauliate tusude ruas napasaton pelenan bulanan pelean tahun parpuluhan hamauliateon diakoni sosial pembangunan ni huria debatama nama masu-masu sude ruas ni huriata songonima tik-tik namasa dok nanang masa di huriata Horas. Tapapungu ma peliatta sada A sada B tapasaha mai mardongan las niroha laus mared de mahida. Tuhan marhite hadami
hutna roha imana mangaramoti hati-hati dohot pikiranmu nabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Selamat hari Minggu madihita manginang. Hatani dibata dihita di Minggu dung tau baru sadarion di hari palimahon di tahun 2025 on. Ima natar surat di Jeremia 30 sada mamuk kasihan ayat 10 tolhastu ayat 14 hujahama di tonga-tongata amanginang takasma tapaihu ihud di bagasan rohata. Tangihon ma hatani Jahoba hamu ale akka bangso parbigu jala baritahok kamu mai di pulo-pulo akan nadau jala hatahok kamu ibana do paserakon Israel na julu laos ibana papunguhon muse jala ramotanna songo permahan di punguanna ainunga ditobus Jahoba Jakobi jala nunga dipalua ibana siat tangan ni nagumogo sian ibana rodo nasida sogot huhut marolup-olup di pucu ni Sion jala marongoman nasida mendapoton dengan basa ni Jahoba eme dohot anggur dohot miak dohot anak ni biru-biru dohot lebu jadi tod dinasida ikon songon porlak na takas di aek jaladang be madate nasida jadi marlas ni roha madisi na marbaju marhaliat kaliang dohot doli-doli rodi akana tua-tua jadi muba ma arsak nasida gabelas ni roha bahinokku jala apulokku nasida huhut palasson dang dung salpu godokna na sailaon dungi marlubi-lubi matod dini akamalim di tabo-tabo jala busuran bangsokku marsaulihon dengan basakku ninna Jahoba. Ido sahat nih turpuki. Amanami nanami dongan sahapursiaon di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Adong do halak namalo medadap roha. Molo akka simatua, molo adong paromainna namalo medadap rohana, namalo mangadu rohana buhay nang lasdo rohamu na songoni nang lasdo de alela songoni do paromaini pe molo malo si matuana buruna madada rohani paromainna papasti do las rohani paromaini lasdo rohatta molo adong dongatta namalo mangadu aka na dipikiratta molo adong akka dongatta tim kerja molo adong akka na dihumaliangta aka dongatta jut mangulak ke siulau molo di boto mangadu na dipikiratai songonom manyatta bainin pitor hatop timi oddo na pinangidoni ketuai oddo na pinangidoni dongani beta songonom mata bain pasti dolas rohatta molo adong halak na malo mangadu na di bagasan pikiratta sahali petadok pikiratai alai pitor di boto akka dongan di boto akka tim laho merealisasihon manang patupahoni di lapangan pastilah serohatta amanginang ate alai nagabi sugur rohatta ima molo adong dongatta pajulu-juluhon aturaso tikina dope alai wotu ibana tarengok tu rencanai paitoripa buah-buah ibana majuluhu pabotohon informasi pajolo-jolohon mangulahon siulahon asai toribana parjolo asai bana dapok pujian hape dang dope resmi dipuka kegiatan ni itoribana parjolo mangulahon tutudang lomoro hatta amanginang molo adong na pajolo-jolohon di hata pajolo-jolohon nang di akka ulaon lomodo rohatta molo adong dongatta naking nama boto rohatta nama dadak pikiratta doh na mangadu ahana di bagasan akka pikiratta alaidang lomoro hatta molo adong dongan na pajulu-juluhon nang pe pajulu-juluh kata nang apalagi pajulu-juluhon akka pabahenan amanami nanami dongan sahapursiaon minggu pertama dopion di tahun 2025 molo jol menaking adong doi nama belas rohatta di boto ahana di pikiratta alayang gotu hatta dang na pajulu-juluhon ibana jaladang pola ekor di dadap ibana pikiratta alai ala ibana do alfa dohot omega ala ibana do na parjolo dohot na parpudi di epistel tai naking dimulanai nunga adong hatai ibana do nama boto peristiwa na masa di masa lalu peristiwa sinuaing
dohot akan nanaing masa di akka partikian nanaing roh. Ibana do penguasa waktu, masa lalu, masa sekarang, dan masa yang akan datang. Ido bahet di guari ibana alfa dohot omega. Alanido di minggu parjolo manang di ari palimahon di tahun 2025 di pajolo Tuhanido amanginang pabotohon tuhita. Ibana do si tobus hita, ibana do si palua hita. Hati haidi pasaha si Jeremia hataon tu bangso Israel na tongod dope di habuangan Babel. Meskipun mereka masih di pembuangan, tapi Tuhan sudah berkata, aku akan membebaskan engkau, aku akan menebus engkau. Jalan waing pe songon debata alfa do omega ibana, debatana parjolo do debatana parpudi di 5 hari rupi perdalanata di tahun 2025 di palubahon Tuhan itu hita. Siapa Tuhan yang kita percayai? Allah yang alfa dan omega di palubahon. Ahudo manobuso, ahudo paluahoko. Ahari kok ni amanginang begiota marhiti jamita di bagasan sadarion. Asa taboto tuise hitam maroding-oding. Asa taboto papulikon rohat taon. Asa taboto tuise hitaro molo adong nguse adupat ta akahamaulon nunga di palubahot Tuhani parjolo tuhita. Ahudo paluahon, ahudo manubus. Asa seno na manginang di awal manang dibona ni tahun 2025 di dok tuhita asa dihehe di dungoi hita. Ayadong dojol masoni atau baru pe tong dope malas-malas. Ngatau baru pe tong dope sesongon na suadong pengaruh di bagasa dirina. Ngatau baru pe tong dope dang adong di ibana upaya songod dia mabay duminggan pernuluanon. Saya juk mat oleh mabah mereng nama sama unang binian songoni manginang. Tuhani sendiri di minggu na parjoloon di 2025 di palubao tuhita nyon do Tuhanmu. Tuhanmu naboy paluahoko. Tuhanmu naboy manobuso. Dang na asing, dang tudulok-dulok kamu martangiang. Dang tu akahaw na bulok kamu raw mangido gogo. Dang tutod dini aka upumuna nong matay hamu mangido aka pasu-pasu. Alenyodo Tuhanmu. Tuhan na boy paluahon. Tuhan na boy manubus. Disungguli hita amanginang. Asa di bona ni tahun 2025 Tuhan sudah menghentakkan iman kita. Asa dungok. Jala marhiti na dungoha porsiota marhiti hatani debata di hari minggu na parjulu di 2025 buhi hita Marcos di roha madalani 360 warinahi amanginang. Ngatori sada arong duhubigi hujah sada status ni dongan na kelewa usil maraw nate di tau baru dope di bani mana madipukul 00. Tidak terasa tahun 2025 akan berlalu 365 hari lagi ninna. Ini pinamai baru dope masuk itu neng berlalu ibana 365 hari ninna. Akan usil do memang pasti mabain akka sesuatu na menggelitik akka pikiran. Alai anggo turpuk tahun mengajak kita amanginang memiliki kepastian iman. Pabua adong do Tuhan natuk paluahon, adong do Tuhan natuk manobus hita. Molo tabiring didok diturpukon ditobus debata bangso Israel sian akka tangan ni nagumogo sian nasida. Jadi memang dipatuduhod do molo hita do molo bangso Israel do mangasahon guguna do kemampuan na ita-itap ni namay. Nang mungkin be margogo bangso Israeli malua sian par hatubanon Misir dan mungkin malua sian habuangan Babel. Musuh apapun yang menghancurkan Israel pada zaman dulu tidak mungkin lagi mereka bisa keluar dari dekapan atau tekanan musuh itu. Songonido nang hita di bagasan tikyon manangaha penanaing taadopi di 2025 me petaho masalahi amanginang didok do marhiti turbukon di palua jahu badu hita jala jahu badu natuk paluah kita
ala kemampuan tasadiri dang betuk baluah kita siani. Jadi bangsa Israel malua sian habuangan Babel tangala namonang nasida marporang dangala nagabe lemah be kerajaan Babel hati hai alai alani huasuni di bata na menggerakkan raja Kores. Marhiti cara ni debata na suhaduduan, ternyata ada satu pemimpin yang memberikan izin kepada orang Israel ruar sian habuangan Babeli. Jadi dangalan iguguni Israel hidup bahe takas di hatahon neking amanginang di ayat 10 sadai tagaris bawahi di palua dosi jakopi siat tangan ni nagumogo sian ibana. Kalau seandainya musuh kita itu lebih lemah dari kita, ya mungkin kita gampang saja mengalahkan dia dan kita tidak perlu memanggil nama Tuhan. Dan kita tidak perlu untuk harus bersusah-susah keluar atau lepas dari pergumulan atau dari cengkeraman musuh. Molo na umme siak kita do musuh tai. Alai didok diturbukon di palua jauh bado bangsa Israel, di palua jauh bado hita amanginang siat tangan ni musuh nagumogo siak kita. Lebih kuat dari kita, lebih hebat dari kemampuan kita. Manang na di bidang dia pe kemampuan tai, manang dalam hal dia pe halubiot tai, tapi musuh kita yang mencengkram kita lebih kuat dari semua kekuatan dan tenaga kita. Alani kita membutuhkan Tuhan. Hidup bahan nari dokon, do paluahon, do manobus ninna Tuhani. Atau ngamanginang dongan saha porsiaon di palubahon debatai di hita. Bitcan soadong do petadalani akan naguguti. Mungkin di banga mulai makilala hita, adong tekanani, mulai tabayakon gobaran di persoalani. Alai hatani debatama mangalihod di hita dame doh las niroha. Didok audo debata na paluahon, audo debata na manubus. Di palua hita sian tangan ni musuh na gumogo siak kita. Manang pe persoala pe manang dia pe peristiwa nabui gabe musuh nama mabahek kita gabe tertekan di dok hatani Tuhani. Tuhan kita adalah yang mampu melepaskan dan menebus kita. Alani do manami nanami do ngasaha porsiaun unang gabe sotaida unang gabe sodohot hita mengalami mernida doh majalo habel gaun di Tuhani. Saya tadok Tuhan itu sanggup menebus kita. Saya tadok Tuhan itu sanggup melepaskan kita. Alai di natadalani tahun 2025 kita tidak merasa seperti Tuhan itu berkuasa atas hidup kita. Nuna ngatong gabe songon idok niaka cerita ya teh manginangkan percuma do gudang aka tukang pangkas di kota ninna. Lau tu sedu adong tukang pangkas ni bawa tukang pangkas di buru-buru sudah lengkap. Alai mau lebih nereng dia ka namerdalani aka ama obu nabe si patadang rapi ninna. Sampai komplit matu aka tukang pangkasi. Waduh hama ka tukang pangkasi midano heboh. Percuma rohamu gudang tukang pangkas. Leber kamu juga ka ama-ama na merliwatanan ni. Soang rapi obu na gejang-gejang song ni harbe-harbe ini na. Baka begabi muruk ma tukang pangkasi. Jangan salahkan tukang pangkasnya. Nasida do nasoro tu tukang pangkasi. Kaparubu na gajangi do nasoro. Parapihun obu na tu tukang pangkasi. Unang gabi songoni hita ano namang hinang di tahun 2025. Sa hubege do jamita sian gereja. Hujahay na tersurati di dok do debata tuk paluahon. Di dok do debata tuk manobus. Alay sok ko hilala di tobus Tuhan yaw. Sok ko hilala na diurupi Tuhan yaw. Unang gabi salah perjamita. Unang gabi salah akapar berita nauli. Unang gabi salah Tuhani. Seolah-olah Tuhan tidak berkuasa menolong dan melepaskan kita. Hape songon akaparubu na gajang nakingani do. Mereka yang tidak datang kepada tukang pangkas aka na bergumuli do nasoro tu Tuhani naso pasahatun nguluna tu Tuhani naso mangido pangurupion siat Tuhani dang salah tuhattai radido ibana jalatuk do wasona mangurupi hita ma paluahuk kita amanginang alanido molonga di palubahon adong do Tuhan debata natuk paluahuk kita natuk manubus sita radi mahita amanginang melibatkan Tuhan, datang kepada Tuhan
dan tetap bergantung kepada Tuhan menjalani tahun 2025 ini. Asa tutu hilalaut tajalo hagugu onni Tuhani na manubus jala na paluahok kita di akka perdalanata di tahun 2025. Sandok didok diturpuki ikon marulup olup mah akan apa jupang dohok Tuhani akan nama kilala haluaun nasihat Tuhani ikon mergati ma akka holso nasida ikon lehononi debatama apul tunasida jala merlubi-lubi matod dinia kamalim di tabo-tabo busuran bangsokku mersaulihun dinggan basaku. Itulah janji Tuhan di hita di tahun 2025 dan Tuhan sudah menjanjikan itu Roma hita amanginang tapataridah homma di hita nasahurion berpartisipasi mahita sudi setiap ruas nihuria unang be adong akasidalian naing tuson gabedang tatopot parmingguon dohot pertangyangan songoni nang akka ulau di tonga-tonga ni huria unang bepola gudang benyen akka sidalian nasongonod duau anggo sidalian boido karangotta 10-20 amanginak alai nunga apala rojo ni Tuhan itu hita tongon di hari Minggu parjolo di tahun 2025 au do Tuhan ninna napaluahon jalan nama nubus jala paradihon akka pasu-pasu asa merlubi-lubi di hita jala bui hita marlas ni roha di tahun 2025 Roma hita tujuluna tapasiding ma akka sidalian unang olo hita di palilu-lilu akka poda-poda dohot akka haulion ni portibion. Hanya Tuhan penyelamat kita, hanya Tuhan penyedia berkat bagi kita di tahun 2025 ini. Amin martangi yang mahita. Mau lihat Tuhan nunga hutangi hok kami hatam di hari Minggu parjulo di tahun 2025. Nunga marsuara ho di tonga-tonga nami hodo debata natuk menubus jala palua hok kami. Di palua hodo kami siat tangan ni musuh nagumogo siak kami. Anggo siya diri nami tutu tangadong be nabui bainon nami asam malua kami sian gonggoman ni musui. Ale moliate madiho di suara hokko marhiti huasom naso haduduani hodo natuk palua hok kami. Jala di tanganmu do akka pasu-pasu akka berkati di tahun 2025 asa sikkatamu akka ilu-ilu nami arsak nami lehonom wakalas ni roha. Jala busurak kami Tuhan di akka dinggan ni basam nang akka parhalado akka malim songoni nang akka bangsom saluhut na ruas ni huriam saluhut hami Tuhan busuran di akka dinggan ni basam ali Tuhan nunga di suara hukko hatami say lehom di hami pinggol naukap dohot roha naradi lahom jakoni asa uluan nami ho jala lam ringgas sami Tuhan marparsauran dohot to jala tuho sabing mahami marhaporusan homa ali Tuhan na manguluhon ngulu nami homa ali Tuhan na totong mangurupi hami di pardalanan nami di tahun 2025 pos maruhan nami ali Tuhan tabbama parsihohoton nami tabbama ringgas ni rohanami marhuria mangulahon na dinggan songoni nang patupahon akka tanggung jawab nami di keluarga doh di akka ulaon na marragami ali Jahuba di batama nami pasu-pasu manang huriamon asa lam pararomu gabe hapapatar ni hasangapommu lam ubidang akka pakobasion nabui di patupa huriamon di lehokodo akka ruas na burju akka parhalado na burju nagabe perpanjangan tanganmu asa marsangap ho Tuhan di akka pakobasion di huriaon alani manoktong ma akka na burju rohai jalamu ba ma akka na hurang burju na selaon gabi burju marhubas mabahen na dinggan di tonga-tonga ni huriamon songoni mali Tuhan diaka pelayanan-pelayanan di bagasan mingguon di tonga-tonga ni huriamon di percaya hodo huriam HKBP Immanuelon marhiti PGIW Sumut laho gabi host manang tuan rumah mangaradi diaka narikot laho patupahon syukuran awal tahun ni PGI wilayah Sumut Tuhan pasu-pasu maaka ruas ni huriam parhaladom naradi dipilih toho
naradi di Johor berpartisipasi patulusun ulauni. Pasu-pasu akka tamui nami asamar sonang-sonang nasida, bongot tu bagas joromon, dipuji nasida martangiang nasida tuho di bagas joromon, jala di bagas adame ma ulauni di tanggal 10-on. Song ni mali Tuhan Jehovah hutangi aku kami nang pergantian ni preses di tanggal 12-on. Sian amanami amang Pandita Henry na 70, tu amanami amang Pandita Suwandi Sinambela. Pasu-pasu ma Tuhan proses periodisasi pimpinan di distrikon asaboy ale Tuhan. Sian naung dinggan akka ulaon pakobasion dihobasi lam tudinggan nama musi Tuhan diuduti akka uluan nami di distrikon periode 2024-2020 lalu. Ali Tuhan Jehovah di batama nami di akka rapot-rapot nanaing patupaun nami di huriamon. Ima rapot parhalado doh rapot huria. Laho mangarang-rangi doh manotopon program anggaran di tahun 2025-on. Saya pasu-pasu ma Tuhan leho pikiran na dinggan di habis saluhuna usaha doh akka pakirimon laho pature-turehon huriamon disudi parhaladom doh ruas munang akka panitia as anggiat marhitei tutulam tarida ma Tuhan akka haulion di akka pelayanan kemajuan pelayanan di tonga-tonga ni huriamon. Martangiang dohami ali Jehovah di batama nami manangiakon ruasmu na di bagasan parsahiton amanami amang situa MH Pardidi na dirawat di rumah sakit Bunda Tamrin. Ali Tuhan asima roham di hatuaun ni amanami i pargugui jala pamalum ma parsahiton na lehon ma ali Tuhan di amanami i las niroha dohot pos niroha makirim totong di pangurupionmu malum masahiti sian pamatang ni amanami jala marlas niroha manang keluarga sudina di akka pasu-pasum na nilihomu di bagasan ngulu ni amanami i akka medis pe akka ubat pe pasu-pasu me Tuhan parhitiamu mangalihon hama malum di amanami i mauliati mali Tuhan di akka pilihan nasaha di tonga-tonga ni huriamon patibulhon harajaumu may Tuhan pakyon ni akka parhaladom di tonga-tonga ni huriaon jala mauliati ma di akka ruas dohot parhaladom na pasahaton akka pilihan na sayunang ma lam tu moruna las ni rohanami pasahaton akka piliani alatadda ni haporsyaon nami do Tuhan disudi akka pasu-pasum nang hujalohami manupak mahoding ulu nami asalam ringgas kami jalatuk kami Tuhan patupahon na uli na duminggan pasahaton akka pilihan nami di bagas joromi mauliati madiho ali Jehovah di batama nami molo di bagasan akka hamaolok kami totong mahona mangurupi kami alani di akka aktivitas nami akka ulaun nami kegiatan nami saminggu 7 luanon homa Tuhan nama masu-masu kami di bagasan Yesus Kristus tangi homa tangi yang namion amin. Tapasaha mapeliat tatujulu huhu mahita maridi.
Tatangiak ko Bidang Ido, Tu Ina, mau mendaftar agar tinggal kita mau latihan kor. Bidang Paropuan, seksi Paropuan.